Үтүө күнүнэн күндү партнердар! Бастатан туран, эһигитини самаан сайын кэлбитинэн сүрэхпиттэн итиитистинник эҕэрдэлиибин. Мин Алена Лебедкина диэммин, 38 саастаахпын, түөрт оҕо амарах ийэтэбин. Бээһээ кыра уолум биир ыйын туолбута, улахан оҕом 19 саастаах. Курдук. Мин бэйэм результаппын кэпсиэм этэ бүгүн эһиэхэ. Бастатан мин бу Global Training диэн компанияҕа 11 апрельга 2019 сылга ылан саҕалаабытым. Аан бастаан хантан билбиккиний компанияны диир буоллаххытына бастаан Александра Заремняева Сашенька миэхэ звоннуу сылдьыбыта. Наһаа үчүгэй продукциялаах, наһаа үчүгэй маркетиҥнаах, наһаа үчүгэй компания кэллэ диэбитэ. Мин улахан чиэһин эттэхпинэ улаханнык бастаан наһаа сэҥээрбэтэх курдукпун, онтон эт кэпсээбитигэр баатта лекарство да буолбаттах, новый продукт четвертое поколение, даже беременнэй тёщалар иһэллэр продукцияны диэбитигэр Вай, хайдах эрэ сэҥээрэ истибитим, тоҕо этиҥин бириэмэннэй, оччолорго мин бириэмэннэй сылдьыбытым, иккис ыйыгар барбыта бириэмэннэй буолбутум. Хайдах эрэ доруобуйам ынырык мөлтөх этэ, ынырык куһаҕаны чувствуйдуур этим, бүтүннүү отектанар этим. Оннук сылдьаммын Сашалаахтан чэ иһэргэ ылан бальзам ылан иһэргэ сананным. Онно офиска тиийэммин бальзам ыламмын 11 апрельга саҕалаатым. Арай бальзам иһэммин иккис үһүс күнүгэр беременностаах дьон выгодыштаан кэбистим. Икки ыйдаах үһүс үһүс ыйбар барбыт оҕобун. Ол күн же мин женскайга тиийэммин анализ туттардым. Ол анализ туттарарбар мазок аналиһын туттарбытым. Ол туттарарбар иһим түгэҕин ыалдьан дьиэбэр кэлэммин сытаммын түүн 12 ааһыта выгодыштааммын ускорайданаммын балаһа киирдим. Ыраастата диэн киирэн бараммын ыраастаппаккабын быраастарбын кытта түүннэри кэлбиппин сөбүлээбэккэлэр мин эмиэ өйдөспөккөбүн олох отказной уруйан бараммын таххан баран хааллым балыһыттан. Аны бэйэбин анаруу үчүгэйдик чувствуйдуубун. Олох Туум да ыалдьыбат буолан хаалла Выгодыштаан баран балыһаҕа тиийэн бараммын, арай дьиэбэр тиийэн бараммын сыттахпына сарсыарда дьиккинэн кыргыттарбын кытта кэпсэттим, подругаларбын кытта. Онно хайдах буолун ыраастаппакканы ыраастат хааным барыа диэн дэлби куттааннар аны клиникаҕа платнай клиникаҕа эрийэммин онно платно тиийэммин ыраастаттым. Ол ыраастатан бараммын өссө тэпчээбит курдук буоллум уонна бырааһым этэр бүгүн же кэлэн ыраастаппатаҕым буоллар хааным баран өлүө эбиккин диэн куттаатаны. Онтон кэлэн иһэммин офиска сырыттым. Офиска дьүөппүн Сашенькалаах Ньургианка бааллар. Элбэхтэр этэ. Ону киирэммин сирэй харах дьаабы быһыылаах Үчүгэй баады сирэйбин харахпын көрөллөр, онно хайа хайдаххыный диэхтииллэр, онно пока выгодыштаан кэбистим диэммин соһуттум аҕай быһыылаах. Чэ олох санааҕын түһэримэ, дальше ис бальзамҥын, бальзам туох да куһаҕаны аҕалбат диэтилэр, Ульяналаах дальше. Онтон онтон настроениеланаммын дьэ эрэх-турах ыламмын дьиэлээтим. Дьиэбэр тиийэн бараммын Бальзамын көрө олороммун дальше иһэбин дуу, суох дуу диэн эмиэ токкуй бөҕө түстүм. Онтон чэ бээт бу бальзам туох да куһаҕан аҕалыа уһуоҕа диэммин иһэргэ сананным. Оннук иһэ онтон оннук иһэ сылдьаммын арай туохха хоруйтардым ассыныгар эрийэммин платный клиникаҕа УЗИга хоруйтардым. Ол УЗИга хоруйтаран бараммын тиийэммин платно УЗИланным. УЗИм бырааһа быллаана баһаалыста миома матки диэн соһутта киһини. Эн улахан баай миомалаах эбиккин, ол иһин беременнэһин куоппут уонна хатаан беременный ынча улахан миомалаах киһи хайдах да гынан беременный буолбат диэтэ. Оо, дьөссө санааҕа ыллардым. Ол санааҕа ылларан бараммын Ону маны барытын токкуйдаан, даже выгодыштаан бараммын кэргэмминээн иккиэн бальзамҥа да балыйан ыллыбыт, ол бырааспар да балыйан ыллым, выгодыштаабыппын. Оказывается, ол миомабыттан куоппут эбит оҕом сөп. Онтон ону истэн бараммын, билэн бараммын, дьэ өссө күүстээхтик иһэргэ сананным бальзаммын. Ол бальзамын хайдах туһаммыппыный диир буоллаххытына, киэһэ киэһэ аайы наан ночь утуйарбар Перфекто Люкс диэн Перфекто Люксы Тампакска ыламмын хайыы-хайыыбын уктар этим. Туйарбар уонна күҥҥэ үстэ иһэр этим бальзаммын иһэр буоллум үссүк үстээхтик. Онно сылдьаммын үс ыйынан хостаан беременный буолан хааллым. Беременностэммитим. Ол иннинэ отектаан дэлби иһирэйим иһэн, атаҕым иһэн, илиим иһэн дыгдайан баран сылдьар этим. Ону ол выгодыштыппын ханаан бараммын учуокка бараммын үс ыйы быһа турбатым беременностэнэн бараммын тестэнэн баран куттанаммын эмиэ куоттарыам диэммин оттон бальзаммар эрэнэммин бальзамын иһэ ырыттым оччолорго куоракка олорор этибит куораттан Майаҕа көһөн таҕыстыбыт Майаҕа таххаммын үс ыйынан туохха учуокка турдум женскайга тиийэммин женскайга тиийэн учуокка турбуппар оо бу отёктааххын игин диэтэ чэ бырааһым отёктаах эбиккин оннуттан сылдьарыҥ хайдаҕый доруобуйаҥ хайдаҕый иин диэн барытын бэрэбиэркэлээтэ онтон УЗИга анаата бүөргэ бүөрбүн бараммын УЗИламмыппын ээ ол иннинэ хайаатым учуокка учуокка турбуппун кэнниттэн биир ый биир нэдиэлэ курдук туалеттыырбын да куттанар буолуохпар дылы ииттээтээҕим аайы дэлби аһыйа-аһыйа тарбыы-тарбыы олох просто ииппинэн таһаарда. Ол онтугам буоллаҕына оказывается кумахпын уонна ол кыра таастардаахпын онон таһаарбыт эбит мачаабынан. Ол кэнниттэн дьэ отчуогум бүтүннүү түһэн, бүтүннүү үчүгэй баардык дьэ ыраан игин отчуогум иин түспүтүгэр хараҕым иин дэлби аһыллан, оказывается, ол бүөрүм бүөрүм иккиэннэрэ бартынньык кумах уонна кыра таастардаах эбит. Онтон УЗИм көрөн баран кумаҕын суох, туох да суох бүөрүн үчүгэй диэтэ, эмиэ үөрүү бөҕөтө буоллум. Онтон буоллаҕына туохха ээ онтон оннук сылдьаммын аны бэйэ бырааһым эттэ бүөрүн үчүгэй эбит диэтэ отёгун олох дэлби барбыт эбит диэтэ онтон аныгыскы нэдиэлэтигэр аны туохха суруйда УЗИга суруйда ол УЗИ-буттан куттанаммын аны миомам көстөн аны туох оҥоруохтара диэммин ыксаатым туох дииллэрий оҕобун аборт оҥоруохтара диэммин эмиэ ыксаатым түүнү буола утуйбатым ол УЗИбин санааммын онтон тиийэммин УЗИм бириэмэтигэр бириэмэбинэн кэлэн УЗИга түспүтүм ол УЗИланна сыттахпына арай бырааһым үчүгэй да үчүгэй үчүгэй да үчүгэй барытын наһаа үчүгэй оҕон иин үчүгэй баайыбыт иин диэри хайаата хайа онтон мин туох да көстүбэт да уонна УЗИга диэтим ол аата хайдах диэтэ оттон туох даҕаны атын иин туох эттик иин көстүбэт дуо диэммин ыйытабын бырааспыттан УЗИм бырааһыттан ону күллэ уонна суох туох көстүөттээҕий диэтэ ону оттон ааспыкка ааспыт выигрышпар кэнниттэн УЗИламмыппар улахан баам миомалааххын диэбитэ бырааһым диэтим Ол урукку УЗИм түмүгүн көрдөрдүм. Уай, ынырык улахан ону хостоон көрдө УЗИга уонна һуох ып-ыраас эйиэхэ туох да миома да туох да оказывается үс ыйынан миомам сүппүт эбит уонна. Наһаа элбэх проблемалаах этим, аны үөспүнэн эрэйдэнэр этим, үөһүм эмиэ туолбат буолла, тугу барытын сиир буоллум. Хардары наһаа чэпчэкитик сылдьар этим. Бу беременностьпин наһаа уопсайынан чэпчэки баайдык аһарбытым. Биирдэ даҕаны балыыһаҕа киирбэтэҕим, 38 сааспар оҕоломмут киһиэхэ тэҥнээтэххинэ, олох переворотка курдук диир этэ бырааһым. Сүүрбэ биэстээх, сүүрбэлээх кыргыттар кэлэн нэһиилэ кэлэллэр манна диир этэ, көрдөрө кэлэннэр, олох балыыһаҕа хаста эмитэ киирэннэр эмтэнэллэр этэ диир. Онтон биһи киһибит суох, 38 саастаах киһиэхэ балыыһаҕа да киирбэккэ мин миомам да суох, бүөрүм тааһа даҕаны түспүт. Уонна туох даҕаны битэмиинэ анаабат этэ бырааһым. Ити наана бальзамин ис диир этим. Наана бальзам иһэбин диэммин сразу эппитим бырааспар. Результаппын кэпсээбитим уонна ол иһин иннэ диир этэ. Тугу да уһуруйбат этэ наар бальзамын ис диир этэ. Ити көрөр буоллаа дии состояниебын игин да. Наар настырыанньалаах сылдьаҕын, утуйарбар үчүгэй баайдык утуйан хаалабын, турарбар үчүгэй баайдык һэргэх баайдык турабын, сарсыарда алта да чааска туруум, биэскэ да туруум, сэттэ да туруум, олох һэргэх баайдык турар этим. Ол онтуга миэхэ улахан наһаа үчүгэй туох буолла. Мин чиэһин эттэхпинэ, бу бальзамҥа бизнестаары кэлбэтэҕим. Чиэһин этэбин сөп. Мин бу бальзамҥа чээһинэ доруобуйабын көннөрүнэ кэлбитим. Тоҕо диэтэргин Сашенька беременна чүөчэлэр даже иһэллэр диэбитэр киирэн хаалбыт миэхэ. Уонна бу беременностьпин үчүгэйдик аһараарыбын игин ыламмын киирэн истэҕим дии Сашеньканы наһаа итэҕэйэр этим. Сашенька тылыгар обороста киирэр этим. Онтон хайаата кэпсээ Саша этэр наһаа үчүгэй маркетиҥнаах маркетиҥин эмиэ киирэҥин дьарыктаан эйиэхэ сөптөөх иһин диэтэ эн олох онно тохта мин урут бэйэм эмиэ инник маркетиҥынан дьарыктана сылдьыбыт киһибин биир продукталаах компанияҕа онно олох сүрэхпэр ыстарбыппын чэйинэ наһаа ыарахан маркетиҥа ону санааммын эмиэ оо уох уох атаан кыайбап хаддиэри кыайыам уоҕа диэммин санаатым эмиэ онтон арай результапын көрөннөр кыргыттары мигин ой наһаа үчүгэй буолбуккун дииллэр кожан тупсубут дииллэр уонна кэпсиибин буллаайы бүөрүм кумааҕы таххыбыта бу Миомам сүппүт диэммин кэпсиибин кыргыттарга. Кыргыттар бу женскайга ынырык үчүгэй абыраллаах баҕайы продукция эбит. Олох иһи ылаҥҥыт эмиэ иһиэххитин наада эбит диэммин кэпсиибин кыргыттарга. Беременна кыыс боҕотугар ылларбытым чиэһинэ. Онтон аймахтарым эмиэ сэҥээрэннэр аймахтарым эмиэ киирдилэр. Арай офиска тиийэммин 8000-лаах тутан бараммын тиийэммин бу анныбынан киирээри гыналлар диэммин бу бальзамҥа наадыйаллар диэммин тиийбиппэр аҕыс мөһөөх тиэрдүөн ылан төттөрү туттардылар бээбэр. 7000 мөһөөх оттуон үөрэҕин. Тыы бу сразу ылабын дуо хаччыбын диэммин эмиэ соһуйдум онтон сэргэхсийэ түстүм уонна ты оказывается манна аҕыс мөһөөх тиэрдүн сразу ылар эбиппин 8000 иһин төбөбөр киирэ алла. Онда онтон мин киһи бөҕөтүгэр эрит-эрит түлүпүөннээ да түлүпүөннээ күнү быһа түлүпүөн киһитэ буолаал. Оннук гынаммын биэс киһилэммитим. Биэс киһи менеджергэ таххаххыбытым түргэн баайдык. 2 нэдиэлэ иһинэн дуу дөбөппүн үчүгэйдик. Менеджергэ таххан хаалбытым. Онтон олох даҕаны 2 ый курдугун бронзовый директор буолан вообще олох баан бастаан олох тупо мин аҕыс мөһөөх төрдүн ылар баҕаттан киирдэҕим дьэ бастаан Оннук тыым арай уонна урут туохтаах этим мин псориазтаах этим сөп оҕо эрдэхпиттэн баар этэ онтугам сыыһа аһаатахпына уонна бу биһилэх кэттэхпинэ ытарха кэттэхпинэ просто кыһытар үчүгэйдик ытарха да кэппэт этим биһилэх да кэппэт этим бүтүннүү тарбанан ымынах буота буолар этэ наһаа эрэйдэнэр этим Бу кэнниттэн бальзам сиппин кэнниттэн наһаа бэһэрэхтик кэтиим, утарха да кэтиим, вообще тугун дааны кыһыйбат диэбит туохта псориаз иин таххыбат. Псориазка иин наһаа үчүгэйбит. Уонна арба варикозтаах этим атахпар. Варикозтанар этим, онон манан көҕөрө-көҕөрө таххатылыыр этэ. Ту билигин атаҕым эмиэ ыппыраас эбит. Били сосудтаргын иин ыраастыыр буолан варикозка гин олох үчүгэй эбит. Бу маннык компания баарыттан олох Миэхэ анаммыт компания дуу ханаабытый олох большевный продукция курдук наатаҕым дии. Онтон онно онно бэйэм анныбынан 19 киһилээхпин. Бэйэм лично ыҥырбыт дьоннорум бааллар. Олорум результаттара эмиэ олус үчүгэй. Даже Бурятияҕа тиийбитэ. Бурятияҕа эмиэ тохтоохпун, кэлин партнердардаахпын. Мария Дашипилова баар. Кини эмиэ билигин Бурятияҕа офис ыйаммын онтон эмиэ ылан иһэлдьэр. Наһаа үчүгэй результаттаах эмиэ давлениетынан игин. Инник результаттаах дьоннорум наһаа элбэхтэр. Биир бабушка баар, бабушка оттон маннык бэҕэ билэргит буолуо дии, бастаан эчи хаастаах дьонноор игин наһаа хаппырыыс буолааччылар сөп. Киһиэхэ главное тулуур наада эбит. Киһи тулуурдаах буолуон наада эбит. Дьону кытта сыһыана уларыйыан наада эбит. Этиһэри кытта кыыһырары кытта кыыһырбакка, тэбис-тэҥҥэ быһааран биэрэн, өйдөммөтү өйдөтөн, хос-хос лэбийдэхтэринэ хос-хос быһааран, оннук киһи ыраахха тиийэр эбит. Сөп. Онно туох диэхпиний, биир бабушка баар этэ, иһэн баран мантыкаҕыт туһалыыр да суох дуу дии ылбыта, куорат бабушката этэ, инсуллаабыта ырааппыт эбит. Онтон ылан баран арай миэхэ звонну звонну хайдах иһиллэрий тугун олох эм курдук саныыр барахсан. Аха, онтон ол бабушкам былаана Хаппырыыс бөҕө туһалаабат диир, биир ый иһэн баран туһалаабат диир, иккис ыйыгар барда эмиэ иһэн баран туһалаабат чэ кытаат, кытаат, тулуй, туһалыа олох мороз да абыраныаҕын, бэйэн абыраныаҕын, хайдах да туһалаабат буолбата, бальзам туһалыыр диэтим. Онтон буллаҕына үһүс ыйыгар барда. Бабушкам звоннуур. Звоннаан баран, «Ой, наһаа үчүгэй эбит, наһаа үчүгэй бальзам, олох давлением игин, наһаа үчүгэй бу, аны хаамар буоллум» диэтэ. Тыы, инник эрийдэхтэринэ ынырык үөрэбин, ынырык астынабын, клиеннаргыттан өссө киһи собуоттанан барыах курдук. Даже хаамар буоллум диир, бу ходунокпар да хаампат этим диир. Онно хааман туотум видео уһулбуппут, страницабар баара буолуо иннэ. Онтон биир тугум баар, клиенткам баар эмиэ, партнерум. Ол партнер эмиэ ылан төттөрү да ыл диэн эрийбитэ миэхэ бальзамын хаччытын аҕал диир, төттөрү ыл диир. Онно эмиэ үчүгэй баайдык кэпсэтэн, үчүгэй баайдык быһааран, больной тематын таарыйан, билигин тетям эмиэ өссө бизнестаары сылдьар. Наһаа үчүгэй эбит диир, эмиэ давлениетынан эрэйдэнэр этэ, давлениета олох низкай эбит, аны давлением олох норма буолла диэбитэ. Ону билигин хайдах гынабын маркетинг кэпсээ диэти мин хаһан даҕаны дьон буллахпына таманнык гынабын сөп. Дьону подпискалаан бараммын наһаа быраас курдук быһаар да быһаар иһин буола сатаабаппын. Туох баарынан кэпсиибин, наһаа үчүгэй натура. Олох киһи дьоҥҥо уонна олох боростуойдук быһаарабын. Сен бом боростуойдук кэпсиэххин наада эбит. Дьон киһиэхэ өйдөнөр гына наһаа учуонайдаабакка боростуойдук кэпсээтэххэ киһи түргэнник олорно больной темаларын таарыйдаххына холобура ыалдьа сылдьар киһин в любом случае ылан иһэр эбит сөп бэйэбинэн холоотохпуна мин эмиэ наһаа элбэх проблемалаах киһи буоллаҕым этэ буоллаа дьиҥинэ Онно Саша Петер олох сразу ол беременностьпын саныы түстэҕим дии, оннук курдук ким эрэ туох эрэ ыарыылаах иһин буллаҕына игин туох да кыһалҕата суох иһин биир ылаллар эбит дии санаатым. Киһи доруобуйата туох буоллаа дии киһиэхэҕэ бастакы миэстэ сылдьар буолтаахчы сорох дьоннор доруобуйаларын вообще санаабаттар дии. Оҕолорун саныыллар, на бастакы очередь бары астарын саныыллар. Эс, ас ылбаккабыт, дьоммутун аһаппаккабыт бальзам иһэ дьахпыт дуо, инник диэччилэр бааллара буолуо эһиэхэ. Киһи бастакы уочарат доруобуйатын санаттаах буоллаа дии. Уонна бу коронавирус турбут кэминэн сибээстээн эмиэ киһи бөҕөтө доруобуйатын коронавируһунан сибээстээннэр били бу бальзам истэххинэ эйиэхэ иммунитеттаах буолар, иммунитетин бөҕөргүүр, очоҕуна любой коронавирус, любой вирус эйиэхэ киириэ оһоҕу ыйытаххына тыый, туох да тугай диэннэр эмиэ акаастааччылар элбэхтэр. Таксиларга олорсооччубун, такси ыҥыраммын олорго эмиэ кэпсээт. Бальзамын ол тута дьонно кэпсииччи. Наар бальзам туһунан кэпсииччи буолан хаалбыппын. Наһаа үчүгэй дохуоттаах эбит, онтугуттан наһаа астынным. Холобура, дьиэҕэ олорон аата киһи наһаа үчүгэйдик хайыыр эбит. Бэйэтиттэн бэйэтэ эмиэ онно-манна барбакка кэлбэккэ дьиэҕэ олороҥҥун наһаа үчүгэй дохуотка таххар эбиккин. Онтон наһаа ынырыктык астынным. Миэхэ наһаа үчүгэй возможность. Бу иннинэ мин олох туох диэххэ хаччы кэлэр возможноһа да суох, оҕолордоох, дьиэҕэ хаайтаран олоробун күнү быһа. Оҕолорбун наар көрөбүн, оҕо пособиетыгар да олорон ылбыт түгэннээхпин. Урут уонна коммерциянан дьарыктанар этим, коммерсаннар баар буолта коммерсаннар ону бэккиһим билэргит буолуо. Наһаа эрэйдээх этэ айаннаа да айаннаа, табаар сос тоһос, здоровьян онно эмиэ бүтэр эбит. Ну, курдук бу компанияҕа сөбүлээбитим диэн, ой, наһаа үчүгэй, дьиэҕэ олороҕун, үчүгэй баады дьоҥҥо көмөлөһөҕүн, дьон доруобуйата тупсар, өссө дьоннор эриэннэр эйиэхэ махталлара баар, наһаа элбэх киһи махтанар, доруобуйалара көммүттэр эмиэ наһаа элбэхтэр. Онтон киһи өссө мотивация ылар, өссө күүстээхтик түһүнэҕин. Миэхэ билигин 19 киһибиттэн 9-10 киһи бизнескэ сыһыаннаахтар, үлэлии сылдьаллар. Амматтан Марианна баар, Борисова. Эмиэ ити бэйэм курдук эмиэ Гербалавка компания, продукциялаах компания баар, атын же компанияҕа баар же дьоннорум бааллар сөп. Манна үчүгэй баардык эмиэ бэйэлэрэ үлэлиир дьаллар, эмиэ результат бөҕөлөрө. Намнарым бааллар, Наташалаах Тимофей бааллар, Наташам уже бронзовый директор, кэргэммэр эмиэ махтаным ити кэргэним эмиэ мин анныбынан киирэн били Москваҕа барыппыт дии. Москваҕа баран кэлбиппит. Москваҕа барарбар даже мин хэттэ аҕыс ыйдаах дьон беременностаах дьоммун бассыбытым сөп. Арба даҕаны кобун кэпсииллэр. Арай Сашалаах этэллэр Москваҕа беременна сылдьар дьэннэр чэһин наһаа хайаабатылар игинсэн бастаан миигин. Онтон былаана этэллэр бары офиска тиийдэм аайы бары Москва да Москва олох Москва урут үөрэнэ барабыт инин мин наһаа ыныртык испэр баҕарабын сөп били үөрэххэ уонна били бу компанияҕа наһаа сыстык буоламмын наһаа ыныртык үөрэниэхпин баҕаран кэллим бытта олох Москваҕа барар эбиппин бассар эбиппин дьону кэргэним барахсан этэр оо хайдах оттон бириэмэни сылдьаҥҥын хайдах самолетунан иин көтөөрү гынаҕыный хайдах барыахпытый иин диэн бастаан этэ сылдьыбыта һоох дьолох баран кэлиэхпин наада бардахпын эрэ уоскуйабын диэн били баҕалаах маска ыттар диэбит курдук да киһиэхэ баҕа санаа наада баҕа санаан күүстээх баҕа санаа баар буоллаҕына киһи баҕата иһин биир туолар эбит Онно аны биир да хаччыта суох олоробут иккиэн. Кэргэним хамнаһа кэлэ илик. Мин онно билиэт ыларбар игин тугум суох. Чэ мин ону ыбылы үлэлээтим. Ханна эрэ үөһээттэн силиэннэй көрбүтүм курдук заказ бөҕөтө киирдэ, заказ бөҕөтүн толордум. Анныбынан баар дьоннорум киһи бөҕөтө буоллулар. Наташам бронзаҕа тахха оҕуста. Чэ хамнастанаммын бу компаниям барахсан мин үөрэх үөрэнэ киирэрбэр үчүгэй баайдык возможность биэрэн ровно хаччым түһэн нэдиэлэтээҕи хаччым түһэн сүүрбэттэн тахха достун тахха дучайдаабаппын сонно хаччым түһэн сразу билиэппин атыластым аны кэргэним хамнаһа түһэн кэллэ кэргэним хамнаһынан бараммыт субсидированный билиэт атыластыбыт бистээхтэн бэйэм майаҕа олоробун сөп майаҕа олороммун үлэлии олоробун бу Билиэт ылластыбыт, онно олох ой наһаа ыныртык үөрдүм, олох Москваҕа барар баҕаттан, Москваны көрөр баҕаттан кэргэним барахсан эмиэ наһаа ыныртык үөрдэ чэ баран кэлэр инибит этэҥҥэ диэн бу олох баран кэлиэҕим, олох төрөөбөккөбүн кэлиэҕим, олох срокпар төрүөҕүм диэммин эмиэ тылбын биэрэммин онтон Москваҕа көтөр чиэстэннибит. Дьэ үөрэххэ киирэрбин олох күнү супту кэтэстибит, биир ый аҥаара да ый курдук кэтэстибит. Москва улахан баҕайы истээхпин. Улахан баҕайы истээх дьоммун Москва куоракка барар бириэмэбит тиийэн кэллэ. Долгуйуу бөҕөттө. Кэргэним Москваны вообще көрө илик этэ. Тимин һырыттаам дии Москваҕа игин. Дьэ бардыбыт. Аны компаниянан барар, бэйэн дьоҥҥун кытта барар наһаа үчүгэй эбит. Уонна Наһаа элбэх доҕордоннум, наһаа элбэх подругаларданным. Били бэйэн аймахтаргынааҕар бу сетевой компанияҕа баар дьоннорун олох чугас курдуктар. Даҕары олох бэйэн аймахтарын курдук, бары эдьиийдэрин курдук, убайдарын курдук, уруккатта билсэр курдук буолаҕын. Чэ наһаа үчүгэй олох онно бары бардыбыт. Бэйэм эмиэ үс киһини илдьэ бардаҕым дии. Анныбынан баар партнердарбын үс киһини илдьэ барбытым. Аны Наташалааҕым Спиридоновтарым этэллэр: «Биһиги биһи бу иннинэ кыһын Наташа биһи барабыт Москваҕа барар буоллубут диир. Ити икки ый иннинэ этэ дуу, полтора ый биһи барар буоллубут диэтэ. Мин онно барар былааным вообще даҕаны суох кэмигэр ити Москваҕа барар билиэт атылаһар кэмҥэ. Онтон санаатым дьиэбэр кэлэн бараммын Тыый, Наташалаах бараллар эбит, партнердарым бараллар эбит. Хатты биһи барыахпыт суоҕай диибин кэргэммэр. Хатта хара гынан возможность булуохха наада, бассыахха наада. Олох баран кэлиэхпитин, олох беременностьпин да умнан кэбиһэрим сөп ол бириэмэҕэ. Оннук гынан улахан баайыстаах дьэ этэҥҥэ айаннаан, айаннаан тиийдибит Москвабытыгар. Олох сылайбатым, сылайбаккын дуо дииллэр. Дьонно көрө-көрө сөҕөллөр, һоох диибин. Москваҕа тиийэммит чөө баайдык күүлэй бөҕөттө, площадь площадынан, тиийэммит даже сынньамматыбыт даҕаны, утуйбатыбыт даҕаны, гостиницабыт тиийэммит суунан тараанан бараммыт, чэ кэрийэ бардыбыт, оннук кэрийэн кэлэн бараммыт, аны аҕыйах чаас утуйан бараммыт, үөрэнэ бардыбыт ассыныгар. Онно эмиэ соһуйаллар: «Хайаан буола халыйбаккын дуу, ииллээр, эмиэ киһи бөҕөтө көрөр, испин көрөллөр, кыстар өрө тэбэһэддьэҕин дииллэр». Хайдах эрэ наһаа чэпчэкитик сылдьыбытым сөп. Онон үчүгэй школа буолбуттар, наһаа үчүгэй Партнердар бары үөрэ сылдьаллар, кустуга сылдьаллар. Хайдах эрэ наһаа үчүгэй ауралаах, ынырык үчүгэй туох дьоннордоох, ыраас, үчүгэй, бары үөрэ сылдьаар иһин. Хайдах эрэ наһаа үчүгэй этэ, наһаа үчүгэйдик сылдьан кэлбиппит. Аны самолекка эмиэ самолет үлэһиттэр олох самолекка киирэн истэхпинэ эмиэ испин көрөллөр бары. Самолекка эрэ төрөөбөтүн диэбит курдук. Самолеттан посадкалаатахпыт түһэн истэхпитинэ олох до свидания бөҕөлөрө олох ини уу бу олох төрөөбөккө түстэ диэбит курдуктар этэ. Оннук гынаммын оҕом барахсан Москва испэр сылдьан Москваны көрөн Бириэмэннэһим тухары тохтоппоккобун олох бальзам испитим, уолум олох доруобай, 4 киилэ 590-наах оҕону таһаарбытым ыйыаннара түтүгэр бэҕэһээ ровно биир ыйа буолбута. Билигин аны төрөөн бараммын эһээхэйбэр биир ыйдаах оҕобор эмиэ бальзам иһэрдэ сылдьабын, күн аайы биирдии капляны иһэрдэбин сарсыарда аайы. Аны иччи улахан оҕону таһаарарбар били кыбытан таһаардаҕым дии, онтугам гематома буолбута төбөтүгэр. Ону перфектанан эмиэ маннык тута сылдьабын. Бырааспыт бодяганан тутаар диэбитэ. Оо, мин перфектанан тутабын, онтуом быдан аччаабыт. Бырааспыт кэлэ-кэлэ, тыый, бу мантыкаҕыт олох түргэн баайдык хайаан эрэр дии, кыччаан эрэр дии диэн эмиэ хайыыр. Оҕо-оҕо курдук олох почти кирдээх оҕо курдук. Хаан доруобай дии кэлэн көрө-көрө хайҕыы-хайҕыы барар. Бириэмэтиттэн бириэмэтигэр аһыыр. Туох даҕаны барыта тэҥҥэ. Улаханнык хаҥарбаппын доруобай. Онтон олох улаатыар дылы иһин биир бальзамын иһирдэ сылдьабын, сөбүлүүр. Даже бальзамы каапайдаттахпына олох гына-гына амсайар, амтаны билэр быһыылаах диибин уже. Уже барытын эргичийэр, көрөр. Кыра мин этиэм этэ бириэмэни кыргыттарга сүбэлээн диэн этиэм этэ бу бальзам наһаа үчүгэй туһалаах эбит киһи бириэмэни олох киһиэхэ сэниэ биэрэр эбит сөп уонна наһаа үчүгэй хайдах эрэ чэпчэки баайдык сылдьаҕын мин урут урукку бириэмэнэстэрбэр чурукку оҕолорбор наар ыалдьан да наар балыыһаҕа киирэр этим наар отектанар этим онтон бу кыра уолбар төрүүрбэр даже Москваны эргийэн кэлбиппиттэн бэйэм бэйэбиттэн соһуйабын сөп хайдах инник сэттис аҕыс ыйдаахха сылдьаҥҥын киһиник самолетун көтөр киһи аҕыйах буолуо дии саныыбын даҕаны дии так наһаа баҕалаах этим үн үөрэниэхпин наһаа баҕарбытым үөрэх киһиэхэ наһаа элбэҕи биэрэр эбит сөп киһи үөрэннэҕинэ хайдаҕына өссө олох үрдүктэн үрдүккэ таххан иһэр диэбит курдук. Кэргэним эмиэ астынан аҕай кэлбитэ, Москваҕа тиийэн иккис күнүгэр, үс күн иккис күнэ оо до конца олорсубута эмиэ дылы барытын истэр уонна уай наһаа даҕаны туохтаах дьоннор бааллар эбит диир наһаа да кыахтаах наһаа даҕаны боростуой дьонтон маннык элбэх хамнаска таххаллар эбит диэн эмиэ бэйэтэ соһуйан кэлбитэ наһаа олох мөлүйүөнүнэн хамнас ылаллар эбит диэн олох Ханна хаһан биһи оннук буолабыт диэн туохтаах сыаллаах-соруктаах диэн кэбитэ билигин наһаа поддержкалыыр эмиэ. Дьоҥҥо кэпсии бардым, дьон хайыы дитэхпинэ эмиэ олох орооспот, мэһэйдэспэт, дьэ кытаат диир. Онон эмиэ киниэхэ наһаа махтанабын. Туох диэххэ бу бальзамҥа эмиэ Олох барыларын уруккаттан билэр курдукпун, наһаа үчүгэйдэр, спонсордарбын эмиэ көрө-көрөбүн наһаа үөрөбүн, үрдүк спонсорын төһөнөн элбэх хамнас ылар, төһөнөн статуска таххар, эйиэхэ наһаа үчүгэй буолар эбит эмиэ, наһаа киһи астынар, онтон үөрэр эбит, спонсорын төһө үөһээ таххарый, оччонон же эйиэхэ кэлэр элбэх кэлиэҕэ диэбиккиттэн элбэх кэлэр, оччонон же эн таххан иһэҕин, спонсордаргын көрө-көрөҕүн олох киһи наһаа үөрэр. Мин спонсордарбыттан холобура наһаа үөрэбин. Кинилэр статустарыттан наһаа үөрэбин. Сашенька холобура золотой директор буолбутар олох бэйэм буолбут курдук санаммытым. Наһаа үөрбүтүм Ньургианка эмиэ золотой директор буолбутум вообще наһаа антык олох бэйэм золотойга таххыбыт бэйэм ханаска таххыбыт курдук санаммытым. А так уонна компания отон холобура маннык диэн этэбин да киһи спонсор хайдаҕый Партнердарын эмиэ оннук буолаллар эбит диэбит курдук. Спонсор, спонсоргын же маннык хайыгын буоллаҕа дии. Онно бу ким баҕар кыайар маркетинг эбит дии санаатым мин сөп. Ким баҕар кыаҕа да оо, даже кыра оскуола оҕолоро, даже студеннар, ким баҕар хаччы оҥостор компанията билсэп. Тоҕо диэтэргин наһаа түргэн результаттаах, дьон наһаа сөбүлүүр, продукцията ынырык үчүгэй, продукцията киһиэхэ барытыгар туһалыыр. Ол иһин любой киһи олох киирэн, даже пенсионердар, пенсиялар кып-кыра дии. Онно даже пенсияҕа биир дохуот оҥостон, миэхэ биир бабушкалаахпын эмиэ, Екатерина диэн, кини эмиэ просто бу аҕысмаах төрдүнү эмиэ дохуотунан ааҕаан игин олох просто дохуокка таххыан баҕарар, пенсия, пенсия кыратыгар эбиискэ буолар эбит диир, үлэлиир. Оттон бэйэм курдук дьоннор кэлэллэр дии саныыбын. Компания үчүгэй баайдык результат ылбыттарын кэннэ үтэн-көмөн киирэн иһэҕин. Аһаа, наһаа үчүгэй дохуоттаах эбит диигин, кэпсиигин. Аны ким дохуокка наадыйыа суоҕай билигин, ким элбэх харчыга наадыйыа суоҕай. Киһи үлэлээбэккэ олордоҕуна, киһи таах олордоҕуна халлаантан иһин биир харчы кэлбэт. Ким да эйиэхэ мэ баһаалыста бу диэн ким да харчы уунан биэрбэт, ким үлэлиир, ол аһыыр диэбит курдук. Иһин элбэхтик хамсаныахха наада, дьону кытта элбэхтик кэпсэтиэххэ наада, элбэхтик билсиэххэ наада, кэлиэххэ барыахха наада. Дьонтон куота сылдьыбакка, дьоҥҥо наоборот утары баран, дьону кытта үчүгэй баайдык кэпсэтэн, биир тылы булан, дьоннор дьону эмиэ көрөллөр, да курдук дьон үчүгэйдик сыһыаннастаххытын дьон эйиэхэ маннык дьэппиэттиир буоллаҕа дии. Онтон оннук курдук отонноото хоҥоойук туолар диэбит курдук кырдьык. Баҕалаах киһи маска ыттар буоллаа дии. Баҕа наада киһиэхэ. Киһи баҕалаах буолуон наада. Киһи мечталаах буолуон наада. Киһи мечтайдыан наада. Киһи мечталаах буоллаҕына олох ыраахха тиийэр. Мечтайдаабат киһи диэн суох буоллаа диигин. Вот киһи барыта мечталаах буоллаа дии. Киһи барыта мечтайдыыр. Онно мечтаан улахан буолуохтаах. Кыра буолбатах. Сөп. Улаханы мечтайдын, улаханы мечтайдаатаххына иһин биир мечтайдаатаххына иһин биир мечта туолар эбит. Сөп. Мин буллаҕына олох туох сереброҕа тиийиэхпин наада. Сереброҕа тиийэрим онто олох кыра хаалла. Дьоммун наһаа оттон ыкпаппын, наһаа ыксаппаппын. Иһин биир тиийиэҕим. Сереброҕа тиийэммин аан дойдуну көрүөм этэ бараммын соҕуруу, олох соҕуруу тиийэммин олох бассыаҕым, бассабын. Ити путевка наһаа үчүгэй путевкалаах, путевкатын туһаныахха наада. Уонна возможности бу компания эйиэхэ наһаа үчүгэй путевка биэрэр, наһаа үчүгэйдик баран сынньанын, үлэлэһин. Атын тэрилтэҕэ үлэлиир буоллахха, наемнай үлэлиир буоллахха, ким да инник путевка биэрэ-биэрэ бар сынньан диэбэт буоллаах, хаччыгын төлүү-төлүү бүтүннүү кэлиигин барыыгын төлөөн, аһыыргын төлөөн, кимник даҕаны туох инник хайаабат ээ, ыыппат. Бу наһаа үчүгэй компания. Бу компания эйигин үчүгэй бааны сынньата ыыттаар. Сереброҕа тахаргар главное туох борустой баҕайы дии заданиялара. Сөп. Борустой баады. Баҕа санаа күүстээх буоллаҕына баҕа санаан үчүгэй буолар. Уонна результат буоллаххына результаккын ыһа-тоҕо кэпсии-кэпсиигин, бэйэн результаккын кэпсээҥҥин дьону хайыаххын сөп. Холобура, ол киһи оннук үһү, маннык үһү дии кэпсээтэххин үһүйээнинэн олорор киһибит дьиһаныахтара буоллаа дии. Ол иһин бэйэн результат ылыаххын наада, бэйэн результатынан бараҥҥын олох просто онон бэйэн бэйэҕин үлэлиэххиттэн бэйэн результаккынан дэлби үлэлиир өссө ордук эбит дии санаатым. Уонна Инникитигэр былаана оттон өссө элбэх киһини булар санаалаахпын, өссө эдэр ыччаты көҕүйэр санаалаахпын. Манна Майаҕа эмиэ эдэр ыччаттар эмиэ киирэн эрэллэр, подругаларым эмиэ өйдөөн эрэллэр. Эдэр ыччаттарга ин сүбэлиэм этэ, наһаа үчүгэй дьиби. Билигин киһи наемнай үлэҕэ үлэлээн иһин биир тугу даҕаны эргиммэккин, иһин биир тугу даҕаны туһаммаккын, хаччы да мунньубаккын, барыта күннээҕи араскар бара турар. Оннук курдук иһин биир киһи хайдах да гынан хаччы ууруммат. Бу компанияҕа возможность нэдиэлэ аайы хамнас түһэрдибит да нэдиэлэ аайы эн былааҥҥын толордун даҕаны олох вторник аайы олох хамнаскын кэтэһэҕин диэбит курдук наһаа үчүгэй вторник аайы киһи хамнас ылар. Билигин хамнаһым нэдиэлэҕэ наһаа үчүгэй бу ааспыт нэдиэлэ 20 тыһыынчаны ылан турар ылбытым 30 да тыһыынчаны ылан турардаахпын. Чэ бастакы бириэмэлэргэ түөртүү тыһыынча, биэстии тыһыынча ол да миэхэ наһаа үчүгэй этэ Киһи киһи өтө улаханнык быстарбат нэдиэлэ аайы иһин биир хаччалааххын урукку курдук буолбатах. Кэргэним эмиэ дьон булаан игин эмиэ кэпсии сатыыр эбит дьоҥҥо эт эр киһиттэн эр киһи курдук буоллаҕа дии кини үлэлээх эмиэ поддержката улахан диэбит курдук. Баҕа санаа диэн киһи мечталаах буоллаҕына иһин биир мечта иһин биир уонна олох тупо үлэлиэххэ наада тупо наһаа учуонайдаабакка наһаа элбэҕи быраас курдук кэпсии-кэпсии лохсуйбакка диэбит курдук олох тупо баран иһиэххэ наада. Киһи суох диэн буолбата киһи суох дииллэр хантан киһи булабыт дииллэр сөп киһи суох вообще бүппүт ким даҕаны киирбэт киһи суох диэн буолбатах киһи баар киһи тыыннааҕын тухары киһи баар сөп һин биир баар аймахтар бааллар һин биир киһи тулаайах буолбатах һин биир киһи аймахтардаах буолар буоллаайы төгүрүк тулаайах ми подругалар диэн бааллар табаарыстар диэн бааллар биир туохтар чугас дьоннорун да бааллар элбэх буоллаайы киһи һин биир киһи баар тыыннааҕын тухары киһи баар сөп Һин биир һин биир эн результакын һин биир көрөллөр, һин биир кэтииллэр, ыллар да сразу киирбэт дьоннор бааллар, сразу эйигин кэтиир дьоннор бааллар, эн хайдах тупсаргын, эн хайдах доруобуйаҥ көнөрүн деген. Ол дьоҥҥун кытта эн сибээскэ мыспакка сотору-сотору кэпсэтэ дьиэххэ наада һэ. Еще бадока кистэргэ уай результакын кэпсиигин, үчүгүн баайдык. Онтуган ол киин һин биир кэлэр, һин биир ылар эбит билсэм дии курдук миэхэ Мин сыл буоллаҕым дии, бу компанияҕа киирбитим. Даже миэхэ манна биир подругам баар. Миигин сылы быһа кэтээн көрбүт. Туйаара диэн сылы быһа кэтээн көрбүт миигин. Олох хоох да хоох диир этэ. Онтон бу ааспыт нэдиэлэҕэ кини бэйэтэ заказ оҥорбута миэхэ. Мин эмиэ доруобуйам көнүөн баҕарабын, мин эмиэ миомалаахпын диэбитэ. Чэ инник тугу барыта Бастаан ото олох муус здоровый киһи быһыытынан олох аккаастан да аккаастан буолбут, оказывается, олох букет цветов эбит кини эмиэ. Олох муус здоровый киһи диэн суох буоллаа дии дьигинэ. Иһин биир доруобуйан иһин биир туох эрэ туохтаах эрэ буоллаҕын диэбит да. Уонна арба кыыспар Настябар кута сылдьабын хараҕынан мөлтөх этэ. Бүтүн мөлтөх хараҕынан. Биир хараҕа -8, биирэ -9-таах этэ. Очколоох халыҥ. Телевизоры олох маннык чуп-чугастан көрөр игин. Билиин тэйиччиттэн көрөр. Күн аайы эмиэ хараҕар каапайдыыбын. Сырдаайы. Айгы аһытар диир онтон ааһар. Онтуота билигин быдан көрдөрөр буолбут хараҕа. Быдан тубуста диир. Бырааһы көрөн баран эмиэ олох бэттэх кэлбит. Даже инвалидностька таһаарбыттара дии. 8 -8, -9 сырыттаҕына. Билигин быллаана быдан үчүгэй диир. Уолбар иһэрдэбин. Уолум эмиэ речевой туга саҥарара наһаа мөлтөх этэ. Уонна иммунитеттара мөлтөх этэ. Кып-кыраттан тымныы буола ыалдьан киирэн бараллар этэ. Билин наһаа улаханнык саҥарбаппын даҕаны билигин сылдьаллар. Төһө да тымныыга таҕысталлар сылдьаллар. Уонна уолум аллергиялыыр этэ. Наһаа минньигэс сиэтэ даҕаны аллергиялаан таххар этэ. Билигин онтугута ааспыт. Тугу баҕар сиир диэбит уонна оҕо туох наадалааҕын, туох наадата суоҕун эмиэ билэр буолар эбит сөп. Туох үчүгэй, туох ас үчүгэйин, туох ас куһаҕаны. Мин уолум уруттан мороженое, кэмпиэт, чипсы дии сиир этэ. Билигин былаана онно наһаа наадыйбат курдук. Чипсыга эйин наадыйбат. Хобу сөрүөн хаччы биэрэн билин алта саастаах уолум маҕаһыыҥҥа ыытабын. Маҕаһыынтан кини хайаан да килиэп ылан киирбит буолар. Хаччы биэрэн хайаан да килиэптээх буолар. Аһаа, һин биир килиэп баар да буоллун, килиэпи баар да буоллун, суох да буоллун, һин биир килиэп ылан киирэр, онно миин наар килиэп ыллар ыыталлар диэбит онно саныыр быһыылаах. Уонна минньигэс ылыа дии санаабыппыт оннук буолбатах, йогурт ылбыт буолар, игин чэчи курдук наадалааҕы ылан киирбит буолааччы. Онтон бу бэйэм эһээхэйим эмиэ уол икки уолланнаҕым дии. Эһээхэйим бэйэһэ биир ыйын туоллаҕа дии. Уонна хайдах эрэ интэриэһинэй барытын маннык көрөр, истэр, барытын билэр, тыаһы истэр, игин сөп соһуйар, маннык үөрэр, игин хайдах эрэ маннык сайдыылаах баҕайы диэбит курдук. Бальзам иһэр оҕото хайдах эрэ биллэр. Мин биһи бырааспытыгар, детскэй бырааспытыгар эмиэ иннэ диэммин кэпсээбитим. Мин уолбар наана бальзам иһэр тугуй ол диир ону наана бальзам иһэрдэ сылдьабын диибин. Ээ, дьон кэпсээр эрэ үчүгэйдик сиһилии диэбитэ ааспыкка балыыһаҕа кэллэххинэ диэбитэ. Онтон тиийдэхпинэ сиһилии кэпсээн быраас бырааспар эмиэ прилагайдаан көрүөм этэ буоллаа дии. Уонна туох наһаа инникилээх компания, учредителлэрбит наһаа үчүгэйдэр, Мадина ким диэн этэй? Атын туохтарбыт наһаа үчүгэй, наһаа бэйэлэйдэр дии, наһаа бэйэлэйдэр, үөрэ-көтө сылдьаллар. Мин бу иннинэ продукциялаах компанияҕа баар эрдэхпинэ хаттах эрэ бары наһаа инник компания курдук буолбатах, наһаа үөрэ-көтө маннык һуу-һаа диир наһаа үчүгэй маннык нэдиэлэ аайы кэлэр хамнастаах иһин буолбатах дьонно эмиэ хайыаххын гынан баран наһаа махтанабын ол компанияҕа үлэлии сылдьыбыппыттан тоҕо иэтэргин кинилэр миэхэ элбэх возможность биэрдэхтэр кинилэр миигин эмиэ элбэххэ үөрэттэхтэрэ дьыбыт да бу хайдах курдук маннык сетевой компанияҕа үлэлииргэ игин дьону кытта кэпсэтэргэ игин үөрэтэннэр кинилэргэ эмиэ махтанабын бэйэм эмиэ спонсордарбар игин компания киирэ сылдьыбыппыттан бастаан саҕалаан баран эмиэ үчүгэй баайы туох курдук буолла эмиэ эмиэ кыра да буоллар результаттан иин ыллаҕым дьэбит да онно ол компания мин чэйин эттэхпинэ маркетингин интэриэһиргээбитим бастаан маркетиҥа оо ужас маннык курдук нэдиэлэ аайы хамнас ылбаккын Манна аллааны наһаа үчүгэй. Нэдиэлэ аайы хамнастанаҕын, киһи ханна баҕар барыан сөп, барыаххын кэлиэххин сөп. Туох дииллэрий уонна баҕа санаан барыта туолан иһэр игин. Наһаа үчүгэй дьоннору булаҕын, дьону кытта элбэх киһини кытта алтыһаҕын, элбэх киһини кытта кэпсэтэҕин. Онтута наһаа үчүгэй. Ким туох боппуруостааҕый, Просто ыйытыын, боппуруоскутугар эппиэттиэм. Мин мин быра мин бырааһым бырааспыттан элбэхтик хайҕаммытым. Учуокка тура сылдьаммын, бу беременностьпар сылдьаммын. Миигинэн пример оҥостор этэ холобура бырааһым. Уонна кэлбитэ манна Майаҕа сөп биһиэхэ. Ол бэрэбиэркэ кэлбитигэр үһүс узуйбар бэрэбиэркэ кэлбитигэр ровно бэрэбиэркэ түбэстим куораттан быраастар кэлбиттэр этэ. Онно УЗИланарбар онно көрдө онно кэпсиир. Этэр бу кыыс көрөрө диир бу кыыһы көрөрө урукку УЗИбын эмиэ тэннэн көрбүт көрөрө бу улахан баа миомалаах эбит урут тиин диэн эмиэ бырааһым көрдөрдө ол куоратын бырааһыгар кэпсээтэ уонна бу ол беременна дьон выкидыштаан баран бу үс ыйынан эмиэ беременностынан баран бу төрөөн эрэр чики сроктаммыт иин диэтэ ону ол даже куорат бырааһа соһуйбута дии тугу эмтэммиккиний диэн эмиэ ыйыппыта эмиэ кэпсэппиппит эмиэ наана бальзам олох прямо наана бальзам иһэбин диибин тугуй ол дииллэр ону так атын улуустарга партнердар бааллар бааллар Аммаҕа бааллар Намҥа бааллар Павловскайга бааллар Бурятияҕа бааллар ити курдук хаамай ырааппытым Бурятияҕа бааллар Дьоннорбун кытта хайдах үлэлиигин дии. Дьоммун кытта телефонунан сотору-сотору кэпсэтэбин, кинилэргэ көмөлөһөбүн. Киһи бэйэтин эрэ көрүнүөн наада сөп. Для себя эрэ буолбакка, киһи аллараа дьоҥҥун көрүөххүн наада. Бу түгэхтэн дьоҥҥун маннык хостоон таһаардаххына киһи ыраатар эбит. Киһи партнердарын кытта сүбэлэһэн, мэлдьи сүбэлээн, мэлдьи кэпсэтэн, ньиэрбэҕин Харыстаан Онто били наһаа элэбийэллэр дии орохторбут да өйдөөбөттөр. Ону эн үчүгэй ньиэбиндээбэккэ үчүгэйдик быһаарыҥын, үчүгэйдик кэпсэтэн, кинилэри поддержкалаан, сүбэлээн хаатаххына партнердарын тун хайалар буллаа дии тэбистэҥҥэ лишкаларын кытта тол лишкаларбын кытта Оттон үчүгэй баайдык истэбин, иһи партнерга олороҕут, менеджергэ тахсыаххытын наада, менеджергэ таҕыстаххына ити биэс киһини булуоххун наада, биэс эрэ киһинэн ограничение оҥостуман диибин ол кэнниттэн киһи ол дьоннорун эн хайдах менеджергэ таххыбыт менеджергэ таххаллар ыныр түгэн дии менеджергэ таххар дии анныгынан биэс киһи аҕыс тыһыынчалаах киһи баар буолла да менеджергэ таххаан дибит то илин Ой менеджергэ таҕыстыын ичи эн хата таххыгын менеджергэ онну уже таһаартыахха ол дьонноргун игин эмиэ бырахпакка атаҕын ол киһиҥ тэбис тэҥҥэ үлэлэһэҕин һэ тэбис тэҥҥэ статуска таххыа дылы тэбис тэҥҥэ үлэлэһэҥин итинник үлэлэһэ үлэлэһэҕин хайыгын кинилэргин поддержкалааҥын били үөһэ таһааран иһэҕин ол дьонноргун диэби курдук эмиэ бэйэҕин кытта һэ оннук гыннаххына дьоҥ партнердарын кытта үлэлэстэххинэ то киһи үөһэ таххар буоллаа дии. Майаҕа баарбын, майаҕа олоробун. Наһаа түргэн. Ынырык өйдөнөр маркетиҥҥэ һэп. Бастаан то партнер буолаҕын, 8 тыһыынчанан киирдэххинэ эн бизнес туох тутаҕын диэн өйдөтөҕүн. Ол 8 тыһыынчанан киирэн бараҥҥын анныгынан баара уоҕа биэсиркиини 8 тыһыынча менеджер буолаҕын ээйин диигин. Өссө эн аҕыс мөһөх төрдүөн ылаҕын, ол онтугаҕыттан миэхэ тыһыынча мөһө алтын компанияҕа ыытаҕын диэн быһаараҕын. Тыы, ыраас хаччыланабыт дуу, индиечилэр бааллар. Менеджергэ таххан бараҥҥын, чол дьоҥҥун кытта үлэлэһэҕин, бырахпаккын, очоҕуна түргэнник дохуотка таххаҕын, ин диэҥин быһаараҕын. Үчүгэй баадык путевкатынан киирэҕин, путевкалаах үчүгэй баадык үлэлээн-үлэлээн бараҥҥын соҕуруу сынньана бараҕын вообще буор босхо кып-кыракый хуммала 10 тыһыынчалаах баран кэлэллэр игин диэн үчүгэй баадык кэпсиигин. Билигин өссө туох буолуом дии серебро буолуом дии сереброҕа таҕыстахпына өссө үчүгэйдик үлэлэһиэм дии дьоммун кытта киһи лидердара таххан истэхтэринэ аллара дьоннорун эмиэ хайыллар буоллаа интерестээх буолаллар бу били лидер бу хаттах маннык үөһэ таххан иһэр оло харахтарынан көрөннөр оттон бээлэрэ билэннэр дохуоккун кэпсиигин дохуоттан дохуотунан кэпсээтэх кинилэрин эмиэ батыһан иһэллэр буоллаа дьэ манныгыттан дии киһи булар диэн ыарахан буолбатах онно киһи булар диэн туох эбит боростуой бу эн ханна эрэ барыҥ кочегаардыы дуу ханна эрэ ынах ыы дуу ханна эрэ муоста ууйа дуу инник ыарахан үлэ буолбатах буолай главное дьону кытта кэпсэтиэххин кэпсэтэ кэпсэтээн онтон дьон проблематын дьон тугун таарыйаҥҥын игинчэ дьоннору хайыгын буоллаа дии уонна ким туох боппуруостааҕый сааһым 38 Түрдүммэр чугаһаатым курдук. Тугун үтүөрдэ дии. Онтон мин ыарыым наһаа элбэх этэ. Онтон ол ыарыыбын же бэйэм бэйэбэр сытаҕым дии. Наһаа куттаммытым. Һэ мин операция диэнтэн холобура ынырык куттанар киһибин. Операция диэнтэн оо олох далекий кыра операция диэн тылы истэ ол миомаломмун ол УЗИм бырааһа эттэҕэ дии эпирээссийэлэниэххин наада чэ эпирээссийэнэн быстараҕын итинтикэҕин диэбитигэр олох куһаҕан буолбутум сөп уой хадда эрэ выход баар буолуттаах иһин бир эпирээссийэ уонна бальзамар эрэнэритим бу бальзам олох Саша пиле женскайга иин диэбитэ ол иһин олох женскайга үчүгэй буолуоттаах миэхэ көмөлөһүттээх олох бальзамынан Мин биир үтүөрэбин эпэрээссийэтэ суох иһин биир тахыаттаахпын диэммин бэйэм бэйэбэр тохтоо уонна киһиэхэ настроойдаах буолуон наада бэйэтигэр эрэниэн наада саарбахтамыан наада бу бальзам миэхэ туһалыыр дуу туһалаабат дуу диэн вообще саарбахтаабакка атан туһалыыр диэҥин истэххэ даже ыраас ууну туһалыыр диэн истэххинэ туһалыыра буолуо дии дии саныыбын сөп тунну курдук Онно ким туох боппуруостааҕый? Бириэмэбит буолла халахти. Наһаа түргэнник аста быһыылаах бириэмэбит. Ким туох боппуруостааҕый? Оннуттан барыгытыгар баҕарыам этэ бу компания партнердарыгар, үчүгэй баайы инникитин үчүгэй статуска таххаргытыгар, тис да бары даймонд директор буоларбытыгар Москваҕа сырыттахпына оҕобун ыйыталлар этэ: «Мальчик дуу, девочка дуу?» дииллэр. Оҕобун испин имэрийэллэр уонна Казахстан казахтар игин сөп. Онно этэбинэ мальчик диэн о будущий diamond director диэччилэр элбэхтэрэ санна. Онно не диибинэ будущий diamond director диибин ону уолбун оло бальзам оҕото буллаа дии. Бальзамынан хайааммын ити бальзаммар эрэнэммин бальзаммынан хайааммын отто бу үчүгэйдик төрөөммүн 5 киилэ 4 киилэ 400 5 4 киилэ 509 оҕон таабиттар разрыва хоох аны наһаа үчүгэйдик төрөөбүт хантах эрэ то уонна барыгытыгар баҕарабын үчүгэй статуска таххаргыттыгар компанияҕа наһаа үчүгэйдик үлэлээн киһи суох буолбатах киһи баар тыыннаах киһи тыыннаан тухары киһи син биир баар син биир дьоннор көстөллөр син биир баар оннооҕо мин Бурятияттан булбутум Нору оннук курдук үчүгэй общение киһи бэйэтэ уларыйыан наада сөп киһи бэйэтэ уларыйдаҕына ис санаалыын туттун уларыйдаҕына киһи олох ыраахха барар эбит диэбит курдук сөп оннук оннук уонна кэргэннээх дьоҥҥо оттон кэргэттэрэ поддержкалыахтарын наада кэргэннэрэ поддержкалыыр буоллаҕына киһи онно үөрэ-көтө үлэлиир буоллаҕа дии кэргэнин ый да ый хайдахай буоллаҕына киһи эмиэ таххабат буоллаҕа дии эмиэ туохтаах нюанстаах буоллаҕа дии дьоннон таатыым спонсордарбар наһаа махтанабын Сашенькабар Ньургянкабар наһаа махтанабын онно бэйэм партнердарбар эмиэ баҕарыам этэ кытаатын иннигит дьикки барын Марианна олох бронза олох бронзаҕалы барыларын соһуохпун наада партнердарбын кытта тэбис тэҥҥэ үлэлэһэн партнердаргытын таптаан, партнердаргытыгар сүбэлээн, партнердаргытын тэбис-тэҥҥэ соһун бэйэҕитин кытта олох хаалларан кэбиһимэ, бу киһи үлэлээбэт эбит, бахы, бу киһи наадыйбат эбит диэҥҥит бачча быраҕан кэбиһимээн, онтугаатын кытта сотору-сотору телефонунан эрийэҥҥит кэпсэтин, ватсап буолбакка аатаҕыт бэйэҕит эрийэ-эрийэҕит, күн аайы хайа туох холуннааххын, тугу гына сылдьаҕын, итинник саҕалааҥҥыт, доруобуйаҥ хайдаҕый, Никынан үчүгэй баайдык кэпсэтэҥҥит киһи муударай буолуохтаах былай киһи муударай буоллаҕына онтон дьоҥҥор дэлби советтаан инчэ дьоҥҥун иин дэлби соһон таһаарыахтааххын буоллаа дии үөһэ оннук наһаа үчүгэй компания чэ наһаа үчүгэй дуоһунастаах даже хаччыланаҕын даже доруобуйаҥ тупсар Мин доруобуйам тупсубутуттан иһин наһаа үөрүүм билин олох очок тоһуох, туох тоһуох курдук куоттаах, бэйэм оннубар түһэн эрэбин, киһи ыйааһына эмиэ түһэр эбит. Чэ онон кытаатын, эфирбин түмүктүүбүн. Барыгытын наһаа таптыыбын, бары уонна дьоллоох буолун.